ngomong ha. Kalau misal aku ngomong ha, emang kenapa sih? Waduh, aku belum siap mau meninggoy. Udah daripada lama-lama di sini, mending aku ke grup chat. Halo friend, kalian pada nggak boleh ngomong apa nih? Aku nggak boleh ngomong yang kata-katanya tuh ketawa. Oh, nggak boleh ngomong hahaha. Iya. Kalau aku nggak boleh ngomong kata-kata yang untuk seneng itu. Nggak boleh ngomong yay. Nah, iya. Oh, kalau aku nggak boleh ngomong kata-kata kalau kita bingung. Nggak boleh ngomong, ha? Yay. Aku mau buat supaya si botak kelinci putih ini supaya meninggoy karena aku iri dengan dia. Dia putih, aku ireng. Botak kelinci putih, lihat aku. Hahaha. Yeay, dia meninggoy. Tamat.